Hello everyone, welcome back to my channel. Bahai tongbai norok, hope norok joto no kaham no tongbai na. Angke dini ni vlog o ang fung ni simi to vlog khai mari ya tam khai ka rok tam rok. Angke hai fano je evening ni hoite ang vlog start khai sine dini norong nai tong diang norong no funung nai chung dini boro rok thangka tam rok khai ka. Iko Fadi jengtak fai shok paikha Ujjayanta Palace mane museum Agartala ni museum jeng fai shok paikha oro nai di G20 ni bagi mar ke nai thoke sajokjak suk nai thodok ngai tongkha nai di lights rok ekdom nai thoke rojak tini borok bo bangsuka borok bo kwbangma beraina faijak iko norok nugui mangkhana video o Hai pano bisingo ke mahabya jeng emne to time to line on thangka hai pano ang nukha biskango gate notice rojak March 28 ni simi 5th day na 8 ang pogi thangka do sorry guys ang pokha to 5th day 8 day busuk jani April jora mane oro close sin sijak do notice ge abon pore khai norok thangi mano G20 ni bagi maybe tourist rok khai kana I think tourist rok ni bagi maybe mane borok allow khayana haino public rok no normal public rok no ge father na gibi photo rok bujagi tongmaro ma na thato ki sajogo norok bo 5 bere phedi khana rok bo 5 bere phin mano jentini thangai nai kha borok rok bo kabangma phaijak lights rok nai thato khirijak na hadi jeng tabuk nogo firok sinai nogo firok yasini jeng kisa chama mani rok paitlang thangnai oro chama mani rok kabangma phaloi go naidi tini jeng momo janai ma jagani je momo phalnai ke bo ke phase phailiya jeng aroni momo mar ke thokjao ongge jeng kaisa katal jagani try khenai le sinai tini jeng tagorani chicken chowmein te momo paitlang laisinai nogo thangai chai lene oro chaliya nai bai di ko parcel khetumani packet ni shape ngai thangka nai thogoi tongkhana hai pano I ko nai bai di jung tini Ujjayanta Palace berena thangpro jung ayango street food je phalmani side o aroni momo te chicken momo te chicken chowmein pai to khang ke momo khe chung chanai ma bang chanai ke chicken chowmein khe ani manai chanai bo khe momo chaya nai ga di busuk tasty ngai tong ya da norok bo chana mung tong bai khana nong no chare rusine oron hoite nei ko kisa phan chabai di ika ke momo boi ko cha di oron hoite na tu ge chare rusin norok no chabai di ge faidi guys ang tak chas nai do chari ma khe nong no funuk mang lak because ang kisa lachuo next time ang funuk na try khenai chas nai hinga ang tabok malai phinai di chabai iko guys nai be di ang tak chas nai
Hopla. Ang wala first time si try tong mo. Ang tinute kasi jaga si tama ni do. Kaya borok tini phaili ang ke ba. Ge binaro ma chale ya binaro kai tu liya. Iko nai be di. Jini wahan chuya koi bokshai khang nong no shuma rok phunugi maliya. Shui bokshai ko betir se rante tingi tongkha mona nai tongkhate strap sangke nungchinai. Jang Munkhe nong no kari phunai do happen jang obo mar khe ekdom buti rani khimnai bui khe baksa ke to buti khibi sero bui ke baksa ke to khibi ang saimano ekdom kaham ke buti franai ekdom khamsi ke shikang ke smoky flavor bhai mar khe thok ikonai di ke jang tabo moso tok nai mosdeng khaina bagai wahan mosdeng khaina bagai tok bai ang nong no sapur bai funuk nai ora tongo hachin te moso shokda te hasin ke tukam shombu ke sari wina kha tak tokshin ko guys nai bai di bse kothok tasty no bi tongo da ke emne wan taste khaina ka thobo thokka norak chana mu chumi tongkhana ha da kana tongki to sure chari khamun tabung norok kana bukri hingeba thoksuka wahan mosdeng to chini borok ni chini tiprasa rong ni jotoni no favorite tamo chini borok alka borok alka bosoni borok fanase wahan mosdeng ge mar khe thokjago belai khe thokjago heda wahan mosdeng no thokjaya borok kse gurui wahan mosdeng ge joto thokjago chin borok ge heda ge guys ang tak mai just nai ke tinin video asung sinai please and video no like share te ani channel no subscribe khaina ta pokti ke norok by next vlog oti shamalai finai ke asuk no tinin bagai hor kaham norong no jodonan bye